Di zuɣu ti daa nyɛla ban daa bɔhim n-chaŋ tooni ha. Zuŋɔ dabisili ŋɔ ti daa nyɛla ban daa bɔhim kasitali la yɛla. Zuŋɔ dabisili ŋɔ ti yɛn bɔhimla kasi mi kasi shee la yɛla. Di zuɣu ti yi chaŋ ni ti ti bɔhim kasi mi kasi shee ŋɔ maa yɛla ni pirigibu be nimaani n-waligiri kasi shee ŋɔ ka chɛri kasi mi kasi shee ŋɔ maa. Ni dimbɔŋɔ mi tu ni di kuli teei ti yomyomyomyom din daa niŋ piligu litaafi puuni la, ni Adam ni daa ti n-tum birigi Naawuni ka Naawuni daa yihir o tihi puu la puuni la, ni waligimsim shɛli daa nyɛla din daa n kana nimaani. Di zuɣu dimbɔŋɔ wuhiri ti mi ni kasi shee la benimi ka kasi mi kasi zaasa shee beni. Ka dimbɔŋɔ nyɛla ŋmahinli n-ti Izraɛl bihi ŋɔ n-wuhiri ba Naawuni bee n-ʒiri ba kuni Naawuni nambɔzɔbo ni. Di zuɣu ka di wuhiri ni di daa tum ni bɛ yi kasi shee la naan kpe kasi mi kasi shee la. Dimbɔŋɔ lala sarigi bee lala chinchini ŋɔ maa ŋmahinli lee nyɛla wula din daa lee pirigi li ŋɔ maa din daa pirigi kasi mini kasi shee maa di ŋmahinli lee nyɛla din saŋ ti ti chɛliya ka ti yuliya Hiburunim sabbu puuni. Hiburunim sabbu puuni wumiya Naawuni kundi ni yɛli shɛm. Hiburunim litaafi chɛliya ka ti laɣimya karimya li. Chɛliya ka ti wumya din yɛli shɛm. Di yɛritimi Yisa Masia niŋgbuŋ yɛla. Di yɛritimi ni bɛ ni daa ti bu Yisa Masia, bɛ ni daa ti fiɛbi Yisa Masia ka o niŋgbuŋ daa nyɛ daŋsi, ka o niŋgbuŋ daa chɛrisi la, ni di saha la ka chinchin shɛli din daa yili Naawuni jɛmbu duu maa gba zaasa daa cheegi zuɣusaa hal nti ba tiŋgbani ni. Ni o maŋmaŋ niŋgbuŋ n-daa cheegi maa, lala ka di wuhiri maa. Lala chinchin timsili din daa yili Naawuni jɛmbu duu maa ni n-woligi kasi mini kasi zaasa shee la ka di be kɔŋkɔba la, dini n-daa cheei maa. Di zuɣu ti yi paya m-bɔhimla Naawuni aaminsi ŋɔ maa yɛla, di tumtumsa yɛla. Yoomiya yi gbambiɛlima maa chaŋya gbambiɛlini shɛŋa din be tooni bee din paya, ka ti nyanya din be shɛm. Chɛliya ka ti nyanya yɛlizuɣu din be di ni ni yɛlikpana din be di puuni ni din yɛri ti shɛm zaŋ kpa lala maligumaaniba ŋɔ ni daa yi n-tumdi bɛ tuma shɛm yɛla polo. Din sani ka bɛ daa lee tumdi ka di nyɛ gala. Garigimsim din yiri ti kilaas maa ni na n-wuhiri bɛ ni daa yɛli ni shɛli n-nyɛ gala bee bɛ ni daa tuun shɛli din daa tumdi ka bɛ doli soli bee ka di ŋmani gala m-bala. N niŋdiya gaafara ni di daa kpala talahi ni Naawuni daamiinsi adaka maa ni di daa malila ban tu ni bɛ ʒiri li. Di daa kpala ban di daa malila ban tu ni bɛ ʒiri li ka di mi nyɛla bɛ bɔɣu sapima ŋɔ zuɣu ka bɛ daa yɛn zaŋ li pa n-ʒiri li bee ka bɛ daa yɛn zaŋ li tamya n-ʒiri li chana. Bɛ daa bi karindi kundi maa, bɛ yɛlimuɣisiri ni daa nyɛ shɛli daa bala. Bɛ daa bi mi Naawuni nia ni nyɛ shɛm zaŋ kpa bɛ polo ŋɔ maa ni nyɛ shɛli. Di zuɣu chɛliya ka ti chaŋya tooni ti nyanya Aminsi Adaka ŋɔ maa ni nyɛ shɛli. Aminsi Adaka ŋɔ maa galisim, di yɛliŋ, di dum ni di waɣilim ni nyɛ shɛm ka ti yɛri ŋɔ. Ka bi daa di nyɛla bo ka bi daa zaŋ malli bo ka bi daa zaŋ n pobili di daa nyɛla bin zaŋ salima n pobi shɛli Salima maa zami ti bo, di zami ti Yisa Masia zahira yibu. Di daa kuli nyɛla salima ni achiika, salima ni alali. Salima din nyɛ alali n-daa nyɛli ka di zami ti Yisa zahira yibu. Dama Yisa pala ŋun taɣira. Shɛlikam zaa sa ni tooi taɣi amaa Yisa ŋun bi taɣira. Di zuɣu ka kundi yɛli ti ni Yisa ni sa nyɛ so sɔhila, lala n-na nyɛ o zuŋɔ ka yɛn nyɛ o biɛɣuni hal ni saha din ka tariga. Di zuɣu lala salima ŋɔ ŋmahinli daa nyɛla Yisa Masia. Binyɛri shɛŋa din daa be lala Amisi adaka maa ni n-daa bɔŋɔ. Di daa yi nyɛla kamani bindiri shɛli bɛ ni daa booni manna la, Naawuni ni daa ti ba bindiri shɛli ka bɛ dira. Ni din daa ti luna dahin shɛli la, ka Naawuni daa yɛli Musa mini Aduna ni bɛ kpuɣimi li bee bɛ gahimmi li n-zaŋ li chaŋ ti niŋ nimaani adaka ŋɔ ni, ni ka di zuɣu chɛ ka di mali shɛhira dibu. Ni bɛ zaŋmi lala maana ŋɔ maa n-zaŋ li niŋ binshɛli puuni n-zaŋ li m-pɔbi li n-zaŋ li sɔŋ ka di zuɣu chɛ ka di mali shɛhira dibu. Di zuɣu wula ka di lee wuhiri ti di zami ti Yisa Masia ŋun nyɛ ti nyɛvili bɔrɔbɔro la? Yisa Masia n-nyɛ ti bɔrɔbɔro. Di zuɣu ka Yisa Masia daa yɛli ni daadam bi bela bindirigu zuɣu bee ka bindirigu zuɣu ka daadam be, amaa yɛligu kam din yiri Naawuni noli ni na zuɣu ka daadam be. Bɛ daa baŋ ni m-bɔŋɔ, chɛliya ka ti yuli ya Yib litaafi puuni. Ka Musa daa yɛli ba, Naawuni zalila Kudura Naa ni yɛli shɛm m-bɔŋɔ. Ni di zuɣu chɛ ka ʒiɛmana din na be tooni kanna ti wum lala lahibali ŋɔ din yɛn chɛ ka bɛ tooi n-nya lala bɔrɔbɔro shɛli ni zaŋ n-dihi ya ŋɔ. Di zuɣu gahimmiya lala bɔrɔbɔro ŋɔ maa bee lala manna ŋɔ maa n-zaŋ li m-pɔbi n-zaŋ li sɔŋ ka di zuɣu chɛ ka di mali shɛhira din yɛn di ʒiɛmana din na beni kanna. Ka Musa mini Aduna daa niŋ kamani Naawuni ni daa kuli n-wuhi ba shɛm maa. Naawuni daa yɛlila Musa mini Aduna ni bɛ niŋ binyɛra ayi kpe. Ni din daŋ tooni ni bɛ gahimmi lala manna ŋɔ maa yaa ni n-zaŋ li niŋ bini ni yaa n-naan zaŋ li naan niŋ aminsi adaka la puuni, ka naan lan tom lan zali Izraɛlnima ni bɛ gba gahimmi manna maa n-lɛbi bɛ bindirigu n-di. Ni jilimalan Abraham Park nyɛla ŋun kpaŋ o maŋ pam n tɔɣisiri m-bɔŋɔ yɛla. To amaa a yi lihi Giriiki nim lahabali puuni ni yɛlikpana ayi beni zaŋ kpa dimbɔŋɔ polo. Ni di nyɛla kamani ka a kpuɣi binshɛli kpuɣimi binshɛli din nyɛ mana ŋɔ maa n zaŋli n chaŋ ti niŋ a minsi adaka maa puuni ka bachi shɛli mi gba zaa lahi bɛni ni kpuɣimiya ka di zami tila ninvuɣu bɔbigu to amaa di yi kuli nyɛla kpuɣimi bee kpuɣimiya n nyɛli yaa. Toobu n-daa nyɛla ka bɛ zaasa di daa yɛn beni yaa din yɛn ti teeri bɛ yaansi, bɛ yaannim ni bɛ banim ni daa di bindiri shɛli ka di nyɛla Naawuni n-daa ti ba li na. Naawuni Zallakudura na daa yɛli ba mi ni di kpala talahi ni yi zaaha zaɣ yino kam zaasa mali shii puuni bindirigu ŋɔ maa yi yiŋsi din yɛn chɛ ka yi niŋ wula ka yi ti tooi zaŋ li wuhi yi bihi dahin shɛli. Yi yaansi mini yi bihi ban na yɛn doli yi nyaaŋa na ka yi ti tooi mali shɛhira ni yi zaŋ n-di ba ka bɛ nya li. So daa naan ku tooi n-nya di puuni ŋun kam daa yi n-yooi li ni o yɛn nyɛla binshɛli din be di puuni, Naawuni zaligu ni daa nyɛ shɛli m-bala, lala nir ni kpi. Bole daa lee niŋdi maana ŋɔ di daa yi ti niŋ ka so ŋun n-zaŋ li n-zali hali ni biɛɣu ti neegi. Di daa nyɛla din yɛn saɣim, tɔ amaa maana shɛli din daa be Aminsi Adaka ŋɔ ni ŋɔ maa ihi din daa bi saɣim na, dimbɔŋɔ niŋ lahizibisi. Niŋdiya bindiri shɛli bin daa yɛn gbubi maa maana maa mini bin daa yɛn zaŋ shɛli n zali Naawuni adaka la puuni la ni n teeya ni man tɛhiya ni di daa nyɛla kamani din daa nyɛ daba ayɔbu dali la dini la ka bi daa kpuɣi maa. To amaa ni bɛ zaŋ li zali n-guhiri bɛ yaansi hal ka bɛ ti kana ti nya, amaa ni tɛha shɛm m-bala. Din daa pahiri ayi n-daa be Aminsi adaka maa ni n-daa nyɛ kuɣ parilana ayi la. Din sani ka kuɣ parilana ayi ŋɔ maa lee ŋmani. A yi yuli anfooni ŋɔ puuni di bemi kamani ni bomdi li shɛm ŋɔ. A yi yuli Aminsi adaka ŋɔ maa ni a ni nya ka di ŋmanila kamani di daa bemi kamani ni buɣisi li shɛm ŋɔ, kamani a ni nyari shɛm anfooni ŋɔ ni ŋɔ, ni di daa yɛn nyɛla kamani kuɣ parilana ayi lala bee yaɣa ayi lala. Chɛliya ka ti laɣimya n-karimya suurili ŋɔ n-wumya Naawuni Kundi ni yɛli shɛm zaŋ kpa di polo. Yi baŋ dimbɔŋɔ ni di daa lee sabimi bela yaɣ yiŋga bee yaɣa ayi. Kundi yɛliya ni di daa sabimi bela kuɣa maa yaɣa ayi maa zaasa. Di zuɣu wula ka bɛ daa lee m-pirigi li? Wula ka bɛ daa lee niŋ m-pirigi li? Dama zalisi pia n-daa bala. To di mi ni daa nyɛ zalisi pia maa yaa, ka di sab be kuɣ parilana ayi zuɣu, di nyaansi ni di tooni zaasa. Wula ka bɛ daa lee niŋ m-pirigi li? Ka di daa lee nyɛla dibayi ni chɛɣu, dibayi ni pirigi li, bee wula ka di daa lee pirigipirigi m-paya? Tɔ! So ŋun kpaŋ omaŋ n-labisira. So ŋun yɛliya ni zaɣ yinga ni nti paagi anahi ka dimbala maa mi daa kpuɣila anahi maa zaŋ chana. Di zuɣu lala kuɣ parilana ayi ŋɔ maa ni daa kul ŋmani shɛm m-be lala litaafi shɛli ni gbubi ŋɔ ni ŋɔ. Di zuɣu ka di nyɛla kaman ni di pun bɔhiya shɛm la, zalisi maa nyɛla pia, ka kuɣa maa mi nyɛ kuɣ parilana ayi. Ka bɛ mi daa bi sabili mi niŋ kuɣ parilana ayi maa luɣ yinsi kɔŋko, amaa bɛ daa sabili niŋla di tooni ni di nyaansi zaasa. Wula ka bɛ daa lee pirigi kalinli ŋɔ maa n-sabili niŋla di tooni ni di nyaansi ŋɔ maa? Ni din tu ni ti baŋ shɛm m-bɔŋɔ, lala kuɣ parili ayi ŋɔ maa daa nyɛla ŋmani ni di bɔɣili. Di zuɣu di wuhirimi ni zalisi pia maa daa pala kuɣ yini zuɣu. Ka zalisi pia maa lan pa kuɣ dimbala la gba zaasa zuɣu, ka di wuhiri ni a yi kpuɣi ŋɔ zalisi pia maa m-bala, a kpuɣi ŋɔ zalisi pia maa bala. Zalisi pia maa yuli lee boondila wula? Di boondila Aminsi yɛligu. Aminsi yɛligu din nyɛ Naawuni dini ni din nyɛ saɣiti bee din nyɛ noli naabu dini. A yi naai noli ni so, tɔ di ŋuna yi kpuɣirila aminsi ni tab yaa ka naan n-ti tab gbanchɛhi. Di zuɣu din nyɛ shɛm m-bala. Dimbɔŋɔ nyɛla Naawuni dini, dimbɔŋɔ nyɛla a dini, dimbɔŋɔ nyɛla yi dini. Gbibiya ka zaŋya dimbɔŋɔ chaŋya ti niŋya adakibo ni. Naawuni daa kuli n bɔrimi ni di nyɛla lala kuɣ parilana ayi ŋɔ maa ka di zaaha nyɛla zali yinsi ka niriba ŋɔ gbubi zaɣ yini ka zaŋ zaɣ yini mi niŋ o daaminsi adaka maa ni. Lala aminsi ŋɔ maa bee lala alikauli shɛŋa din nyɛ zalisi ka Naawuni daa n zali o niriba ŋɔ maa yaa, di buyi ni ka ti wumdi di damli ŋɔ maa o. Tuuli la daa nyɛla saha shɛli Musa ni daa deei li sheeri na. Ka daa nya ka bɛ daa jɛmdi naɣibili buɣili kɔtomsi la, ka o daa zaŋ li bahi ka di luna n-ŋmala. Tɔ di nyaaŋa ka ti wumdi ŋɔ yɛla ŋɔ. Bɛ ni daa jɛmdi lala naɣibili maa, di wuhiya ni bɛ daa bo shɛli zali Naawuni zaani n-jɛmdi o m-bala. Di zuɣu zalisi maa mi puuni shɛli daa nyɛla ni bɛ di bo shɛli pahi Naawuni zuɣu jɛmdi o. Di zuɣu bɛ daa pun daŋ wurimla zaligu maa, di zuɣu ka Musa daa zaŋ li bahi ka di wurim maa. Di zuɣu ka Naawuni daa yɛli Musa ni o lan labila n-duna yaha. Chɛliya ka ti karimya zaligu teebu suuri pia. Ka Naawuni daa yɛli Musa ni, Lab duna zoli maa yaha ka zaŋla kuɣ parilana ayi la m-pahi n duna. N ni sabi lala n zaligu ŋɔ m-pa lala kuɣ parilana ŋɔ maa zuɣu ka a zaŋ li n-lan lab shee na. Di zuɣu lala kuɣ parilana ŋɔ maa daa nyɛla Musa ni daa gbibi shɛli n-daa lab du Naawuni sani, ka Naawuni daa ti sabi zalisi ŋɔ maa m-pa di zuɣu. Dimbɔŋɔ lee wuhiri ti la din sani zuŋɔ dabisili ŋɔ. Chɛliya ka ti karimya Jɛrimaya litaafi suuri 51 nti paai 53. Suuri 51 kalinli 53. Jɛrimaya litaafi suuri 51 kalinli 53. Di yɛliya, Jɛrimaya sabbu suuri 51 ŋɔ maa yɛrila aminsi palli yɛla, ka yɛli ni n nyɛla ŋun ni mali aminsi palli n-tin ya, ka kalinli 53 ŋɔ yɛra ni dimbɔŋɔ n-nyɛ aminsi pali shɛli ni yɛn mali n-ti n niriba Izraɛlnima. Ni sabi li n-niŋ bɛ suhuri ni ka chaɣiri be bɛ ni, ka bɛ ni nya Naawuni ka mi nyɛ. Ka bɛ ni nyɛ n niriba, ka m mi nyɛ bɛ Naawuni. Di zuɣu di mo wuhi ni Naawuni Zallakudura Naa daa sabila o yɛligu ŋɔ maa n-niŋla kuɣ parilana zuɣu. Tɔ amaa a minsi palli ʒiɛmani ŋɔ ni ŋuna, Naawuni sabila o yɛligu ŋɔ niŋla ti suhuri ni. Ka lala aminsi palli ŋɔ maa lee wuhiri ti la din sani. Di wuhiri ti mi ni mina yaa ni tinim dee yi niŋ lala aminsi shɛli o ni gbaai ti ŋɔ maa yɛda, tɔ di ŋɔ ti ni tiligi. Tinim dee yi zaŋ o yɛligu maa niŋ ti suhuri ni ka tooi gbubi li viɛnyɛliŋga ti biɛhigu puuni. Lala sabiri shɛli din daa sabi pa kuɣuli maa zuɣu maa di nyɛla so ni ni tooi nyahi shɛli? Aai, so pala ŋun ni tooi n kpihim li bee n nyahi li. Ka dimbɔŋɔ daa kul ʒiri ti mi kunna tinim aminsi palli ʒiɛmani ŋɔ ni ni tinim dee yi n-zaŋ li saha shɛli din sab niŋ ti suhuri ni ŋɔ maa n-gbubi li ti suhuri ŋɔ ni viɛnyɛliŋga, ka ku nyahi li ti suhuri ni, ka ku ŋmaligi ka chɛ tɔ di ŋɔ ti nyɛla ban ni tiligi. Dama niriba ban daa be aminsi kurili ʒiɛmani maa ni nim maa ni bɛ ni daa naan tooi n-niŋ dimbɔŋɔ ka di zuɣu ni tooi taɣi bɛ biɛhisi, din ŋuna ti gba yi niŋ li din taɣi ti gba biɛhigu. Chɛliya ka ti karimya n-yi Kɔrintinim Suuri ata. Din n sa pa ti bɔhimbu duu maa ni dapaɣiliŋ zuɣu bee ninyula kpanjɔɣu maa zuɣu shɛm m-bala ka ti karindi li maa. N niŋdiya gaafara. Di zuɣu dimbɔŋɔ wuhiri ti la lala aminsi palli ʒiɛmani ŋɔ ni din tu ni ti be shɛm yɛla. Din pahiri ata n-daa be din ni m-bɔŋɔ. Din mi lahabali maa Kora mini ban daa zani n-jɛndi Musa la yɛla ni Naawuni tɔɣisimi ti o Naawuni kahigiri n-wuhiri o, ti gba ni tooi tɔɣisi Naawuni. Di zuɣu lala zani jɛndi ŋɔ maa din nyɛ Kora nim ni daa niŋ shɛli ŋɔ maa ni dini n-nyɛ niriba ni zani jɛndiri Yisa Masia shɛm la. Yisa Masia kɔŋko n-nyɛ Naawuni Bi so o ni tim na. To amaa di zaasa yoli Izraɛl toondaannim ŋɔ bee adiini baŋnim ŋɔ daa yɛli ni, Aai, ti gba zaa nyɛla Naawuni ni tim shɛba na, ti gba zaa nyɛla Naawuni niriba, ka bɔzuɣu yɛn tahi li ka ti wumdi tir o? Di zuɣu ka bɛ daa je ni bɛ saɣi ti Yisa Masia. Din yɛn chɛ ka Naawuni chɛ ka bɛ baŋ ni Aduna n-daa nyɛ o ni daa pii so, wula ka o daa niŋ? O daa yɛli ba ni bɛ zaaha zaŋmi bin shɛŋa na nti sɔŋ ŋun Naawuni, ka bɛ zaaha daa zaŋ li na ti sɔŋ o tooni. Ka Aduna dini maa mi n-daa kul nyɛ din daa be dɛde n-gari bɛ zaa dini maa. Kalinnim sabbu suuri 19 kalinli anii yɛliya. Di yɛri ti la Musa ni daa niŋ shɛm. Ni Musa daa niŋla shɛli. Musa ni daa niŋ shɛm di saha maa. Di zuɣu Musa niŋsim maa, o ni daa zaŋ binshɛŋa na Naawuni jɛmbu duu maa ni wuhiri ti la din sani. Di wuhiri ti la niŋsim shɛli din tu ni ti niŋ zaŋ kpa Yisa Masia niŋgbuŋ ŋɔ yɛligibu yɛla polo. Dimbɔŋɔ gba zaa nyɛla shii n-wuhiri ti Yisa Masia kum la yɛla, o niŋgbuŋ la yɛla. Bɛ daa ku Yisa Masia, amaa Yisa Masia daa neei kum ni. Ka Musa ni daa da binwola ŋɔ na ŋɔ gba wuhiri ti la shɛli. Di wuhiri ti la Yisa Masia yɛligu ŋɔ ni tu ni di yɛligiri ka zoori shɛm. Di tumi ni di nyɛla Yisa Masia kum ni neebu yɛla ni di lahibali suŋ ŋɔ molibu. Di zuɣu dimbɔŋɔnim ŋɔ nyɛ yɛlikpana ata din daa daŋ tooni n-yi zahara Naawuni kundi ŋɔ ni n-wuhiri ti. Hiburunim sabbu suuri awoi, kalinli 54, wula ka di yɛli? Hiburunim sabbu suuri awoi, kalinli 3 ti paai anahi. N tɛhiya ni din daa niŋ shɛm m-bɔŋɔ. N mi ni lala n mi ni lala Amiinsi Adaka ŋɔ maa puuni yɛlikpana ata daa be di puuni. Tɔ! Ka n tɛhiri ni di pa shɛli tuuli Jɛmbu duu la ni daa ti n wurim la, di pa shɛli bɛ daa naan n yoogi adaka ŋɔ, tɔ amaa m ku tooi di n yɛli li m bahi m maŋa. Amaa n lee mimi ni Amiinsi tuuli maa, Amiinsi adaka tuuli maa yaa yɛlikpana ata ŋɔ daa be di puuni, ka dimbɔŋɔnim ŋɔ mi zaasa daa nyɛla din daa yɛri Yisa Masia yɛla bee din daa ʒiri salo kuni Yisa Masia ni na. Ti Duuma Yisa Masia suhu ŋɔ n-nyɛ lala tibu kuɣiparilana ŋɔ. Dini n-nyɛ din tu ni ti be shɛm ŋɔ. Ni din sani ka Naawuni daa lee yɛli Musa ni o niŋ ŋɔ, ni o pɔbimi li, o pɔbimi li. O pɔbimi li ni bo ni nambo zubu binpɔbirigu. Ka di bɔŋɔ ka di bɔŋɔ mi wuhiri ja kamani binshɛli din daa be kasi kamani binshɛli din daa be mali dariza kamani salima ka bɛ yɛn zaŋ pili li. Ni bɛ zaŋmi li m-pili lala Amiinsi adaka ŋɔ maa, di liŋ ni daa nyɛ shɛli daa bala. Ka di pala kamani a yɛn chaŋmi nti mali ŋ-ŋɔ di ko n-zaŋ li ŋ-ŋɔ na ti zaŋ laɣim di zuɣu n-zaŋ niŋ. Aai, di daa kuli nyɛla kaman bɛ yɛn zaŋla salima n-zaŋ li n-laɣim m-mali li yim n-dooi li ka di nyɛ liŋa ka bɛ zaŋ na nti zaŋ pili li. Ka Naawuni kundi daa Naawuni daa yɛli ni nimaani ka n ni be yi ni. Ka lala nambo zobu ʒishee ŋɔ maa yaa ni malaikanima ayi daa be nimaani, chɛrubim daa be ni, ni buhi daa be ni, niya di niya daa nyɛla dini ni. Ni o daa chɛmi ka lala malaikanim ŋɔ maa be nimaani ti mooi shɛba chɛrubim la. Ka Naawuni ni daa wuhi Musa ni o niŋmi shɛm daa bala. Naawuni daa chɛ ka dimbɔŋɔ daa pɔbimi ni ka yɛli ni di yooya li, di piligiya li. Dimbɔŋɔ wuhiri tila Yisa Masia nambozubo la ni nyɛ shɛm. Yisa Masia yi di yɛn kariti saria ka di nyɛ lala soli ŋɔ ka o yɛn doli kariti ti saria, wula ka di lee niŋ ti? Din ŋɔ ti zaa naan kpi. Dama Yisa Masia pɔbi li mi ka di nyɛla o nambozubo la ka o zaŋ pɔbi ti daalahichi ŋɔ. Din pahiri ayi di nyɛla din lahi wuhiri ti shɛli lala Amis adaka ŋɔ maa bɔyɛ daa chɛ ka di daa yihiri la din daa pɔbi ŋɔ maa ka di daa pɔbi li mali ŋɔ. Ka di wuhirila kamani tinim ban bɔŋɔ, tinim ban nyɛ Amisi palli ʒiɛmannim ŋɔ, ti ni be Naawuni ni shɛm yɛla ka di wuhiri maa. Di zuɣu ka di pɔbi Yisa Masia pɔbi ti m-mali maa, dama ti bela Naawuni ni. Di zuɣu di wuhirila ti ni nyɛ ninvuɣ shɛba Naawuni ni. Di wuhiri ti mi ni ti nyɛla Naawuni yiŋa, ti nyɛla Naawuni maŋmaŋ niriba. Di zuɣu di ni tu ni ti kpaŋdi ti maŋ m-be shɛm bee n-lɛbi shɛm m-bala. Ami. Ti karim Jɛrimaya sabbu suuri ata, suuri 51 kalinli 53 n-wum din yɛli shɛm. Ti di pun karim li. Di zuɣu din kuli tu ni ti niŋ shɛm nyɛla ti kuli gbubi Naawuni yɛligu ŋɔ kirikiri ka be Naawuni ni saha shɛli kam zaasa. Ka di nyɛla n niya ni n tahi ma ni di zuɣu ka m mini ya zaasa be kpe maa bee ka laa? Kpaŋ maa maŋ pam n-zaŋ Naawuni n-niŋ a suhu ni, ka ku kpaŋ maa maŋa N Naa ni tooi niŋ kam zaasa ka Naawuni deei maŋsulinsi a suhu ŋɔ ni m-beni. To amaa kuli chɛ ka o kpe a suhu maa ni ka o di kuli nyɛla yim ka o kpalim beni, amaa ka di pala a yɛn n-laanimi ginda. Nambozubu ʒishee ŋɔ maa zami ti Yisa Masia ŋun be ti suhu ni ka n gbubi ti ŋɔ maa yɛla. Di zuɣu din nyɛ shɛm m-bala, din wuhiri ti shɛm m-bala.